Бонтӕ цӕстыфӕныкъуылдмӕ асыххуытт кӕнынц ӕмӕ та нӕ радон фембӕлды рӕстӕг ӕрцӕуы. Ӕгайтдӕр ма, уымӕн ӕмӕ не сфӕлдыстадон къордӕн уый кӕддӕриддӕр тынг ӕхсызгон вӕййы. Уӕ изӕр хорз, эфиры нӕ телехъазт Зӕгъ-ӕй. Нӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр уӕдӕ цӕттӕ сты. Ацы хатт дӕр та нӕ архайджыты бафӕлвардзыстӕм ирон ӕвзагӕй. Чи нӕм ӕрбацыд, уый та ныртӕккӕ базондзыстут. О, хӕдӕгай, йӕхи къахӕй нӕм кӕй бафӕнда ӕрбауайын, уымӕн дӕр нӕ дуӕрттӕ йӕ размӕ нӕ ӕхгӕндзыстӕм. Ӕрбадзурӕт нӕм ӕмӕ йӕ рӕхджы ӕрбахондзыстӕм нӕ телехъазты архайынмӕ. Нӕ абоны уазджытӕ та сты аивады кусджытӕ. Мӕнӕ йӕ курдиатӕй адӕмы зӕрдӕты царды тых чи равзӕрын кӕны, уыдон. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, мах аив студийы уӕвын сын зӕрдиаг ӕнкъарӕнтӕ кӕй балӕвар кӕндзӕн. Цӕй, райдайӕм уӕдӕ, науӕд мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕмӕ сӕ мауал фӕстиат кӕнон. Хонӕм та уӕ нӕ телехъазты фӕзмӕ. Уӕдӕ куыд загътон, афтӕ абон нӕ уазджытӕ сты аивады кусджытӕ ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ куы базонӕм, уӕд нӕ ницы бахъыгдардзӕн гъеуый. Нӕ фыццаг уазӕг Хуыгаты Кристинӕ, фӕндырдзӕгъдӕг Кристинӕ гас нӕм цу. Мӕ бон хорз. Бузныг. Нӕ дыккаг уазӕг, уый та зарӕггӕнӕг Сидахъаты Азӕмӕт. Азӕмӕт, ды дӕр нӕм ӕгас цу. Бузныг. Ерун тӕрхон чи кӕндзӕн, уый дӕр уын бацамонын. Абон уыцы хӕстӕ бабар кодта Мыккасаты Людмилӕйӕн, у ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Люда, фарны къах нӕм ӕрбавӕр. Бузныг. Ӕгайтдӕр ма нӕ кодтай. Дӕ фыццаг фӕлтӕрддзинад ацы ран куыд уыдзӕн, уый дӕр фендзыстӕм дӕхицӕн. Мӕ хъаруты нӕ бацауӕрддзынӕн. Бузныг, Люда, кӕд нӕ бацауӕрддзынӕн, уӕд уый та махӕн ноджы ӕхсызгондӕр у. Фӕлӕ бирӕ ныхӕстӕ кӕнын нын рӕстӕг нӕй ӕмӕ райдайӕм. Уӕ фыццаг хӕслӕвӕрд Кристина Азӕмӕт цы уӕ бакӕнын хъӕуы, уый уын ныртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Фыццаджыдӕр уал мын хъуамӕ радзурат уӕхи тыххӕй. Кӕм райгуырдыстут, кӕм хъомыл кодтат, чи сты уӕ ныййарджытӕ, кӕм ахуыр кодтат ӕмӕ абоны онг уӕ царды фӕндӕгтыл куыд цыдыстут, гъе уый тыххӕй. Райдайдзыстӕм, Кристина, дӕуӕй. Дӕ хорзӕхӕй хъусӕм дӕм. Мӕ ном хуыйны Кристина. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн Сунжӕйы хъӕуы. Скъола дӕр фӕдӕн уым каст, музыкалон скъола дӕр фӕдӕн Сунжӕйы каст. Уый фӕстӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ культурӕйы колледжмӕ. Уым мӕ ахуыргӕнӕг уыди ӕппӕт Ирыстонӕн дӕр уарзон, курдиатджын Гӕздӕнты Булат, алы хатт дӕр мӕхицӕй раппӕлын. Тынг хорз. Студент куы уыдтӕн, уӕд бацыдтӕн кусынмӕ кӕфтыты ансамбль Хуры тынмӕ. Уым фӕкуыстон 12 азы. Абон кусын сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары ахуыргӕнӕгӕй. Фӕндырӕй цӕгъдын цы ахуыр кӕныс? Нӕ, педагог-организатор. Ахӕм дӕн, кӕс-ма, дунейы курдиӕттӕ дӕм куы ай, кӕсӕм афтӕ. Стӕй ма уӕд архайын фӕсивӕды змӕлд Скифы, горӕтгӕрон район фӕсивӕды Скифы. Ӕмӕ цы кусӕг сты? Зӕрдиагӕй кусӕм, архайӕм, цӕмӕй ӕрыгон фӕсивӕд ма рох кӕной мадӕлон ӕвзаг, зонгӕ сӕ кӕнӕм Нарты кадджытимӕ, культурӕимӕ, спортимӕ. Кристина, уӕдӕ дын кӕдӕм ӕмбӕлд, уырдӕм ӕрбацыдтӕ, абон уый ӕмбарыс, нӕ? Мӕ ныфс хастон фыццаг, фӕлӕ стӕй передачӕтӕм куы бакастӕн, уӕд гыццыл хъуыдытӕ кӕнын райдыдтон, куыд уыдзӕн мӕ хабар ам. Ма ма тыхс ӕппындӕр. Кристина, алкӕй дӕр уымӕй фӕфӕрсын, дӕу дӕр фӕрсын. Зӕгъӕм, аивады фӕндагыл куы нӕ ацыдаис, уӕд та цы уыдаид? Тынг мӕ фӕндыди телеуынады кусын, раст ын ӕй куы зӕгъон, уӕд тынг мӕ фӕндыди. Фӕлӕ афтӕ рауади мӕ фӕндырдзӕгъдӕг сдӕн, ахуыргӕнӕг сдӕн. Фӕндыди цӕмӕ, нал дӕ фӕнды? Фӕнды, цӕуыннӕ мӕ фӕнды, фӕлӕ рӕстӕг нӕй, хъыгагӕн. Ныртӕккӕйы цард йӕхӕдӕг ӕцӕгӕй дӕр бирӕ рӕстӕг домы ӕмӕ уый дӕр цыдӕр аххосаг свӕййы адӕймагӕн. Афтӕ у. Бузныг, Кристинӕ. Ныр та мӕнӕ дӕ ныхмӕ чи рлӕууыд ӕмӕ абон ӕвзаджы къӕбицы гуыдыры дӕгъӕл йӕхимӕ чи агурдзӕн, уый у Сидахъаты Азӕмӕт ӕмӕ уымӕ дӕр байхъусӕм. Дӕ хорзӕхӕй, Азӕмӕт. Мӕ ном у Сидахъаты Азӕмӕт, райгуырдтӕн ӕз горӕты. Мӕ фыд та райгуырд Чермены хъӕуы, мӕхи Чермены хъӕуы нымайын, фӕлӕ мӕ мад та у Ольгинскӕйаг. Бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ хъӕууон хӕдзарадон аграрон университетмӕ экономикон факультет. Уымӕй уӕлдай ма фӕдӕн аивӕдты училище зарӕджы хайады дӕсныйад. Кусын филармонийы, кусын Агундӕйы капеллӕйы, паддзахадон камерон хоры Аланийы. Уымӕй уӕлдай ма кусын Ӕрыдоны скъолайы, музыкалон скъолайы, Тарскийы аивадон хӕдзары. Ууыл фӕдӕн. Куыд фӕзӕгъынц, нал ӕй уӕндын фӕрсын, искуы нӕ кусыс? Беслӕны ма куыстон, фӕлӕ уырдыгӕй ацыдтӕн, мӕ бон нал уыди. Хорз. Зӕгъӕм, мӕнӕ хъӕууонхӕдзарадон университет кой скодтай, стӕй аивады та кусгӕ кӕныс. Фӕлӕ уыдон куы нӕ уыдаиккой, уӕд дӕ зӕрдӕ ӕппындӕр ницӕмӕуал ӕхсайдта? Ӕхсайдта. Мӕнӕн, мӕнӕн зарын мӕ зӕрдӕмӕ никуы цыди, ӕргомӕй куы зӕгъон, уӕд. Университеты дӕр куы ахуыр кодтон, уӕд ахуыр кодтон. Ӕз сырх дипломимӕ фӕдӕн, фӕлӕ уый уыдис мӕ бабуйӕн йӕ фӕндон, фӕндон ӕмӕ йӕ кӕронмӕ йӕ сыххӕст кодтон. Никуы мӕ фӕндыди экономикӕйы куысты архайын. Мӕн фӕндыди ӕдзухдӕр театры кусын. Театры. Уый дӕр аивадимӕ баст у. О. Ам чи рбацӕуы, уыдон, зӕгъӕм, мӕн аивады кусджытӕй чи вӕййы, уыдонӕй бирӕты йӕ ном ын нӕ дзурдзынӕн, кӕд нӕм кӕсаудӕй йӕхӕдӕг базондзӕн, иу та дзы фӕндыди троллейбусы шофырӕй кусын. Цӕрӕнбонты дам иумӕ тырныдтон, зӕгъгӕ. Хорз. Ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм Ӕгкацаты Людмиламӕ. Уӕ радзырдмӕ уын байхъуыста ӕмӕ йын цы хатдзӕгтӕ скӕндзӕн, ой, табуафси, Люда, хъусӕм дӕм. Фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын стыр бузныг сымахӕн. Ӕрыгон фӕсивӕд стут мӕ уӕ удӕй хъарут ирон ӕвзагмӕ, уе ргом здахут, мӕ уын бузныг иу хатт ма йӕ зӕгъын. Тынг зӕрдиагӕй раныхас кодтат, уӕхи бацамыдтат, мӕ мын ӕхсызгон уыдис. Раст зӕгъгӕйӕ, загътон, мӕнӕ горӕты чи цӕры, уый иу гыццыл цауддӕр зӕгъдзӕн, йӕхи цауддӕрӕй бацамондзӕн, фӕлӕ фӕрӕдыдтӕн. Тынг рӕсугъд радзырдтат мӕ фыццаг ерысӕн алкӕмӕн дӕр уӕ ӕвӕрын фӕйнӕ дыууӕ баллы. Аха, фӕйнӕ дыууӕ баллы. Азӕмӕт дӕ сырх дипломы фӕстӕ дӕм афтӕ ма фӕкӕсӕт мӕ дыууӕ баллы ницы ӕндавынц, зӕгъгӕ, ам ацы ран дыууӕ баллы сты ӕппӕты хуыздӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ, зӕгъгӕ. Бузныг, Люда. Фӕлӕ нӕ дзӕбӕх ныхӕстӕ фесты Кристинӕ Азӕмӕт. Ныртӕккӕ бавнӕлдтам Абон ардӕм цӕй тыххӕй ӕрбацыдыстӕм, йӕ уыдӕттӕм. Ныртӕккӕ мӕнӕ нӕ разӕй цы цӕхӕркалгӕ экран уынӕм, йӕ уым фӕзындзысты фӕйнӕ иугай дзырды. Ӕмӕ сын сӕ иугай дамгъӕтӕ хъӕудзӕн баивын, цӕмӕй дзы ног дзырд рауайа. Гъер куыд сарӕхсдзыстут, уый та ӕртӕккӕ фендзыстӕм, фӕлӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, уый уӕхӕдӕг зӕгъут. Азӕмӕтӕй. Азӕмӕтӕй. Нӕ, Азӕмӕт цалынмӕ хъусӕй лӕууыди, уӕдмӕ Кристинӕ уынаффӕ рахаста. Цалынмӕ хъуыды кодта, уӕдмӕ. Емӕ хорз, Азӕмӕтӕй райдайдзыстӕм. Табуафси режиссертӕ фыццаг дзырд ма нын равдисут. Мӕнӕ гӕрах. Иу дамгъӕ дзы хъӕуы баивын ӕмӕ дзы хъуамӕ рауайа ног дзырд. Кӕд ма исты хъуыды кӕнут гӕнах? Гӕнах, раст у. Кристинӕйы дзырд мӕнӕ ис кадӕг. Кафӕг. Кафӕг. Азӕмӕт, мӕнӕ дӕ дзырд. Иу дамгъ ӕрмӕстдӕр. Барын ӕй, фӕлӕ хъуыды кӕнын. Ахъуыды ма йыл кӕ. Хох. Хох дӕр фӕуӕд, хос дӕр дзы ис, хур дӕр дзы ис. О, цӕгӕй дӕр ма. Цӕгӕй дӕр ма. Кристинӕйы дзырд. Инна. Фын. Цавӕр? Фын. Фын, раст. Кӕнӕ ма фыстӕр зӕгъӕн ис, мыр зӕгъӕм. Азӕмӕт. Мӕнӕ цард. Цард, нард. Номдар. А, номдар. Цард. Кристинӕ базыдта мӕнмӕ гӕсгӕ. Цӕй зӕгъӕт Мӕ фырдисаг ӕмӕ зон. Зоныс ӕй, Кристинӕ? Зонын ӕй, ахайдӕр. Цы у? Иу Кард точно. Кард, мард, зӕгъӕм. Сау бахизӕн. Кристинӕйы дзырд. Мӕнӕ. Сӕрд. Сӕрд. Азӕмӕт. Комдзаг. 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 Ӕмӕ йын иу дамгъ хъуамӕ ивын. Иу дамгъӕ. Ӕмӕ дзы ног ныхас рауайдзӕн. Цал дӕ фӕндыди, Азӕмӕт? Авд дамгъӕйы баивын. Комдзаг ӕмӕ... Зӕгъӕм, мӕнӕ чидӕр кӕуылдӕр гадзрахатӕй куы рацӕуы, уӕд ма уый куыд фӕхонынц? Кӕнӕ хахуырты бын фӕкӕны ахӕм. Ну, уый нӕ. О, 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 осырдӕм, фӕлӕ. Кристина, ды дӕр ӕй нӕ зоныс? Нымӕр хъуыды кодтон. Иу, дыууӕ, ӕртӕ. Комдзог. Може, уыцы ныхас нӕ А, нӕ зыдтай? Ӕмӕ йӕ зондзынӕ, уымӕн ма зӕмӕт иу сусӕгдзинад дын зӕгъдзынӕн, ардыгӕй чи ацӕуы, иууылдӕр бахъуыды кӕны йӕ хӕслӕвӕрдтӕ. Кристинӕйы дзырд. Къай. Къах. Къах. Айвундеркинд. Цъай. Цъай. Къӕй. Бирӕ дзырдтӕ дзы ис саразӕн. Азӕмӕты дзырд. Уасӕг. Уасӕг ӕмӕ вӕййы ма кӕд раздӕхын, уӕд тасӕг. Чи? Наа. Тӕккӕ мӕ Иу кӕцы дзырд, кӕцы дамгъӕ дӕр дын мӕ бон зӕгъын у? Зӕгъӕм, ӕртӕ астӕуккаг дамгъӕ куы баивӕм, уӕд цы? Уарӕг. Уарӕг дӕр ис, фӕлӕ алчидӕр кӕй зоны, уыцы дзырд дӕр ма дзы зӕгъӕн ис. Зӕгъӕм, хӕдзармӕ чи рбацӕуы? Уазӕг. Уазӕг, о. Кристинӕйы дзырд. Кӕрт. Зӕгъӕм, зымӕджы фӕхъӕуы иуӕй-иу хатт. Кӕрц. Кӕрц. Кӕрц у. Кӕрц. Азӕмӕты дзырд. Мӕнӕ. Кӕсаг. Кӕсагӕн цы бакӕнӕн ис кӕсаг? Зӕгъӕм, мӕнӕ хӕринаджы иу хуыз цӕмӕй фӕкӕнынц, уымӕн йӕ йе рмӕг цы хуыйны? Цы ныхӕстӕ ракодта? Кӕсаг. Мӕнӕ зӕгъӕм, мӕнӕуы ссад, надхоры ссад ӕмӕ дзы цавӕрдӕр хӕринаг кӕнынц ӕмӕ уымӕн уӕд ссадӕй цы фӕзӕгъынц, цы у? Ссадӕй цы фӕдзурынц? Иу. Мӕнӕ диссаг. Кристинӕ дӕр стыхсти. Мӕнӕн ӕндӕр дзуапп у. Ӕндӕр дзуапп? Ссады тыххӕй нӕ. Ага. Дыууӕ. Азӕмӕт, дыууӕ мӕрдӕг. Цӕй. Ӕртӕ. Кристинӕ, истӕн исты дзуапп? Ис. Цы у? Кӕуаг. Цавӕр? Кӕуаг. Ном дӕр нӕ Сывӕллон хъуыди. дӕр вӕййы кӕуаг. Ном дӕр нӕ хъуыди, фӕлӕ кӕй ӕрхъуыды кодтай, уый дӕр ӕвзӕр нӕу. Ӕз та загътон кӕсагӕй. Ис ахӕм дзырд. Никуы фехъуыстат? Ерзондзынӕн Никуы фехъуыстай дзырд? Ӕмӕ ерзондзынӕн. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ кӕронбӕттӕн дзырд, Кристинӕйы дзырд, мӕнӕйы. Каф, къахӕг, нӕ. Кӕс, кӕс. Кристина оператортӕм хорз хъусын, нӕ? Мӕ дӕр хорз дзурынц, нӕ? Зӕгъӕм, белӕй цы ис, зӕгъӕн? Белӕй? О, мӕнӕ бел. Къахӕг. Белӕй къахгӕ фӕкӕнынц. Цыма дзы зӕгъӕн. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд дзаума, уый та цы амоны? Къахӕн. Къахӕн? Чи не загъта Кристина? Ну, а мӕхӕдӕг Дӕхӕдӕг? Мӕхӕдӕг. Хорз, куыд ницы зӕгъын бахатыр кӕн. Оператор та хорз нӕ. Хорз, хорз. Нӕ фыццаг хӕслӕвӕрд уал кӕронмӕ ӕрхӕццӕ ис ӕмӕ ӕртӕккӕ мах байхъусдзыстӕм нӕ тӕрхонгӕнӕгмӕ. Иу хатт ма уын ӕй зӕгъын, абон уыцы хӕстӕ бакодтам Ӕгкацаты Людмилӕйы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕджы бар. Люда, ныхасы бар дын. Лӕмбынӕг уӕм байхъуыстон, мӕ мидбылты дӕр бахудтӕн. Мӕ зӕгъын мӕ фӕнды афтӕ. Кристинӕ сӕрӕндӕргомау разындис ацы ерысы. Гыццыл фӕраздӕр дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ хыгъд уыдзӕни афтӕ. Кристинӕйӕн сывӕрдтон дыууӕ баллы, Азӕмӕтӕн та иу. Иу балл уал нӕ? Цӕй, ноль райсыны бӕсты уый дӕр хорз у, нӕ? Нӕ иумӕйаг хыгъд цас у? Нӕ иумӕйаг хыгъд у 4-3. 4-3? Кристинӕ разӕй ис нырма. Ага. Уый нырма ницӕуыл дзурӕг у, уымӕн ӕмӕ ӕцӕг ерыстӕ нырма разӕй сты. Ӕмӕ уӕ ныртӕккӕ цы бакӕнын хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ дзы худгӕ дӕр фӕкӕндзыстут, стӕй ма нӕм чи кӕса, уыдон дӕр. Ӕмӕ уын ӕй зӕгъон, цы у уый. Равдисдзыстӕм ын хӕрзчысыл скъуыддзӕгтӕ мультипликацион кинонывтӕй. Уырыссаг ӕвзагыл кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах сын сӕ ныхӕстӕ куыд хъусат, хъуамӕ сӕ афтӕ семӕ ӕмдзырд кӕнат иронау. Мӕнӕ синхронный перевод, зӕгъгӕ, уырыссагау кӕй фӕхонынц, Гъе уый. Ӕмӕ кӕмӕй райдайдзыстӕм, Кристина, цы хатт та, ӕвӕццӕгӕн, дӕуӕй дзурын дӕр дӕ нал бауагътам, афтӕмӕй дӕуӕй, ӕмӕ дын ныртӕккӕ равдисдзыстӕм иу мультипликацион кинонывӕй скъуыддзаг. Ме хъуамӕ ды иронау йӕ ныхӕстӕ йын радзурай. Табуафси, Кристинӕйы скъуыддзаг. Что ты скажешь о малютках? Цы мын зӕгъдзынӕ мӕ лӕппынтӕй? Мӕнмӕ гӕсгӕ сты диссаджы дзӕбӕх. Почему самое большое не лопается? Алкӕмӕй дынджыр цӕуыннӕ сӕтты? Индюшачье яйцо. Уый у богызаик. И меня провели однажды. Мӕн дӕр кӕддӕр афтӕ асайдтой. Мне было с этими индюшатами никак не идут в ход. Уж это крякало, крякало. Кря-кря кодтам, кря-кря. Я уверен, я уверен, что из него выйдет необыкновенный ребенок. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзы диссаджы сывӕллон рауайдзӕн. Зонын ӕй, диссаджы сывӕллон дзы рауайдзӕн. Мӕнӕ цы дзӕбӕх у, мӕнӕ цы рухс у. Куыд аив у бӕстӕ. Кристина, дӕ фӕлтӕрддзинад хъуамӕ фӕхуыздӕр кӕнай ӕмӕ аивады мӕнӕ ахӕм куыст дӕр куы бакӕнис, уый нӕ фӕнды. Уымӕн ӕмӕ ма йӕм иу хатт куы бакастаис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, бабызы хъӕлӕсӕй дӕр ма сдзырдтаис. Азӕмӕт, цалынмӕ ӕз дӕумӕ хъуыстон, уӕдмӕ мӕ фӕстӕ худӕгӕй къӕцӕлтӕ кодта. Ӕз дӕр ӕртӕккӕ афтӕ худдзынӕн. Ӕмӕ ӕртӕккӕ бӕрӕг уыдзӕни, чи фӕуӕлахиз уыдзӕн, уый, уымӕн ӕмӕ Азӕмӕты скъуыддзаг дӕр цӕттӕ у, ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын ӕй равдисӕм. Дӕ хорзӕхӕй. Добрый доктор Айболит крокодилу говорит. Афтӕ так, да. Бармалей да ма ныхъхъуырут тагъддӕр. Тӕккӕ. Аразылдис, бахудтис ӕмӕ ӕвзӕр Бармалей бындзы хуызӕн аныхъуырдта. Ой, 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 цы мын кусут, цы? Ӕмӕ крокодилӕн йӕ гуыбыны уыдис Честно, да, мама Мӕ кӕуы Бармалей. Мадам, ӕз уыдзынӕн добрый дӕр, бауарздзӕн сывӕллӕтты. Мама марут, фӕтӕригъӕд мын кӕнут. Пожалели дети Бармалея, крокодилу дети говорят. Крокодилӕн дзурынц сывӕллӕттӕ. Кӕд ӕцӕгӕй дӕр уыдзӕни фӕлмӕнзӕрдӕ дӕр, уӕд ӕй рауадзут фӕстӕмӕ. Махӕй аласдзыстӕм дард Ленинградмӕ. Крокодила сӕрӕй тилы, йӕ дзых дын тынг ныххӕлиу кодта, ӕмӕ дзы уырдыгӕй Бармале ратахти ӕмӕ добрее сси. Ох, куыд цин кӕнын, ох, куыд цин кӕнын, мах цӕудзыстӕм Ленинградмӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Азӕмӕт бантысти дын, фӕлӕ ма мӕм иу фарст ис. Крокодил кӕмӕй дзырдта, уый та иронау цы хуыйны? Никӕдӕй зыдтон. Зыдтай? Фехъуыстаис ӕй, зонын ӕй, фехъуыстай йӕ. Крокодил, зӕгъгӕ. Кристина, нӕ зоныс? Зонын ӕй. Ӕмӕ зӕгъ-ма. Кӕфхъуындар. Мӕхъуына диссаг. Федтай? Цӕй, Бармалей аирвӕзын кодта, уый дӕр хорз у. Люда, тынг аивӕй сӕм каст ӕмӕ сӕм тынг лӕмбынӕг хъуыстай? Дӕ хатдзӕгтӕ. Тынг зын мын у, раст куы зӕгъон, уӕд ӕртыккӕ хатдзӕгтӕ скӕнын. Уымӕн ӕмӕ Азӕмӕтӕн йӕ хӕслӕвӕрд уыдис бӕлвырд зындӕр. Ӕгӕр тагъд дзырдтой кинонывы хъайтарты. Фӕлӕ йын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рауадис. Мӕнӕ йӕ хъӕлӕс дӕр-иу фӕивынмӕ хъавыди, ӕцӕг артистау. Бузныг дын, стыр бузныг. Свӕрдзынӕн дын дыууӕ, бӕрӕггӕнӕн дыууӕ. Ома уый ӕвзӕр нӕу, иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнмӕ ахӕцын хъӕуы, фӕлӕ ацы ерысы дын дыууӕ вӕрын. Кристина, Дӕуӕн дӕ хӕслӕвӕрд иу гыццыл ӕнцондӕр уыдис, нӕ? Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы хӕслӕвӕрды дӕ бон уыдис фылдӕр зонындзинӕдтӕ равдисын, дӕ лексикон, куыд фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ, лексический запас фылдӕр у дӕуӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ иронау сӕрӕн дӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уынынӕй. Фӕлӕ дын сывӕрдзынӕн ацы ерысы иу. Ага, иу балл. О, иу балл. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы ерысы рамбылдта Азӕмӕт. Ага, нӕ иумӕйаг хыгъд та? Ӕртӕккӕ нымайон цы. Нӕ иумӕйаг хыгъд та уыдзӕнис фондз, фондз. Фондз, фондз, ага, ӕмдыхуал стут. Фӕлӕ, фӕлӕ уый нырма ницӕуыл дзурӕг у. Дарддӕр гӕнӕн ис ӕмӕ хъуыддӕгтӕ бынтон цӕхгӕр фӕиннӕрдӕм уыдзысты ӕмӕ куыд фӕиннӕрдӕм уыдзысты, уӕвгӕ фӕиннӕрдӕм уыдзысты, уый базондзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ, уымӕн ӕмӕ телекомпанийы куыст афтӕ у, ӕмӕ нӕ рекламӕйы цӕрӕн нӕй. Дыууӕ-ӕртӕ минуты ӕмӕ та нӕ фӕстӕмӕ ардӕм хъӕуы. Куыд загътон, афтӕмӕй нӕ дыууӕ-ӕртӕ минуты фесты ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ. Кристинӕ ӕмӕ Азӕмӕт нырма ам сты, фӕлӕ сӕ донмӕ вналгӕ дӕр нӕ кӕнынц цӕмӕдӕр гӕсгӕ. Нӕ зонын, кӕд мыййаг сӕ зӕрдӕ сӕхиуыл тынг дарынц, уӕд ӕмӕ уый хорз у. Фӕлӕ уын нӕ дарддӕр хӕслӕвӕрды кой дӕр ракӕнон. Азӕмӕт, Кристинӕ нымӕцонтӕ та цы сты? Азӕмӕт иннӕрдӕм азылди, мӕн дам ныууадз, зӕгъгӕ. Цифрӕтӕ. Азӕмӕт ныр Азӕмӕт ныр йӕ донмӕ бавнӕлдта. Куыдӕй зӕгъон, зӕгъӕн? Иронау куыд зӕгъон цифрӕтӕ? Уырыссагау дӕр зӕгъӕн ис. Цӕмӕн фӕрсын, уый бамбӕрстаиккат, нӕ? Уже йӕ бамбӕрстон. Ныртӕккӕ мах ӕвдисдзыстӕм нымӕцонтӕ. Ӕмӕ сӕ хъуамӕ Ацы хатт, зӕгъгӕ, нӕ, фӕлӕ мӕнӕ уӕ цуры цы гӕххӕттытӕ иу хъуамӕ ныффыссат, уымӕн ӕмӕ мах ныронг нымӕцонтӕ ӕвдыстам цифрӕты фӕрцы. Ныр та сӕ равдисдзыстӕм ныхӕстӕй. Ӕмӕ цы равдыстам, уыцы нымӕц хъуамӕ уӕхимӕ ныффыссат. Уый фӕстӕ уӕ гӕххӕттытӕ радтам тӕрхонгӕнӕгмӕ ӕмӕ сын уый аргъ скӕндзӕн. Ацы хатт райдайдзыстӕм Азӕмӕтӕй, зӕгъгӕ, загъта Знӕтӕй Кристинӕ. Йемӕ хорз Азӕмӕт уыд Азӕмӕт. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уал Азӕмӕты фыццаг нымӕцон равдисой нӕ режиссертӕ Табуафси. Мӕнӕйы 787 милуаны 878 мины 778. Азӕмӕт. Адон хъуамӕ цифрӕйы ныффыссон, нӕ? О, дӕхимӕ сӕ хъуамӕ ныффыссай дӕ гӕххӕттыл. Кристина дӕр фыссы, нӕ? О. Ага. Куы фӕуат, уӕд-иу ныффӕдис кӕнут. Тагъд ма кӕн. Азӕмӕт, Цалынмӕ нӕ фӕрӕдыдтӕ, уӕдмӕ дын ӕй зӕгъон, уый у иу нымӕц. Цалдӕр не сты. Ай иу йед Иу нымӕц у иу. Авдсӕдӕ стай авд милуаны, астсӕдӕ ӕвдай аст мины, авдсӕдӕ ӕвдай аст. Тогда авто. Иннӕтӕ хахгӕ цӕмӕй тӕрхонгӕнӕг ма фӕрӕдийа. Кристина Фасина. Фӕдӕ? О. Ӕз дӕм дардӕр кӕсон. Ӕмӕ Дарддӕр фӕци. Уӕдӕ ууыл ныууагътам сымахмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр иннӕ нын равдисут. 446 милуаны 644 мины 646. Ирӕй бӕлвырд куы зӕгъон, нӕ, уӕд ӕз цифрӕтӕ никуы дзырдтон. Фӕлӕ ма сырх дипломимӕ куы фӕдӕ хӕххон аграрон университет. Ирон ӕвзаджы хайад нӕ ахуыр кодтон. Ӕмӕ дзы диссагӕй дзы ницы и. Уӕдӕ, уӕдӕ. 446 милуаны, уый цас у, уый ныффысс. Тынг куыстхуыз у Кристина, ма хъыгдар. Фӕдӕ та? Фӕдӕн. Ну, а может, давайте я сразу На, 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 а, на, ницы дзы рауайдзӕн. Фысгӕ кӕн Азӕмӕт, ӕнхъӕлмӕ дӕм кӕсӕм. 446 милуаны. Дарддӕр та уый иу у, ӕртӕ рӕнхъы дӕр иу нымӕц у. Ӕмӕ мы раст нӕ ныффыстон, вот 644 мины. Сӕттыс? О. Емӕ хорз. Дарддӕр цӕуӕм. Иннӕ нымӕц 607 нӕхъӕны ӕмӕ 81 сӕдӕйӕм хайы. Ӕнӕхъӕн ӕз вообще дӕр никуы фехъуыстон. Фехъуыстай? Мӕнӕ, зӕгъӕм, афтӕ кӕмӕй фӕзӕгъынц, столько-то целых, столько-то десятых или сотых. Боже мой. 607 нӕхъӕны ӕмӕ 81 сӕдӕйӕм хайы. Фӕлваргод дӕр акӕн, Азӕмӕт. Ӕмӕ логично ныффыссан. Фӕлӕ дзы цы уӕлдай Хӕснаг ӕмӕ ныттыристы подсказка скӕн. Йӕхимӕ кӕны Ха. Все уже ходу. Кристина, Морзе азбукайыл кусыс? Скъолайы математикӕ хорз нӕ зыдтон. Фестут? Хорошо. Да? Ага. Дарддӕр иннӕ 309 нӕхъӕны ӕмӕ 76 сӕдӕйӕм хайы. 309 нӕхъӕн ӕмӕ 76 сӕдӕйӕм хайы. Куы фӕуат, уӕд та-иу ныхъхъӕр кӕнут. Цӕй, мӕхи ницы хъусӕг скӕндзынӕн, нӕ? Йе рдӕг ын мӕхӕдӕг бацӕттӕ кодтон. Фӕлмӕ гӕсгӕ бамбӕрстон. Кристина, де ртытӕ цы баисты? Тӕккӕ, тӕккӕ. Ага. 76 сӕдӕйӕм хай, 309 нӕхъӕн ӕмӕ 76 сӕдӕйӕм хайы. Бауырнут, ӕртӕккӕ нӕ режиссертӕ дӕр уым нымайгӕ кӕнынц. Сӕхӕдӕг мын загътой. Ныффыстат? Ныффыстат? Ныффыстам. Дарддӕр стыр нымӕц тӕ. 48 нӕхъӕн ӕмӕ 60 хай ахат кӕн 97 нӕхъӕн ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хайыл, ӕмӕ дзы рауайдзӕн 4734 нӕхъӕны ӕмӕ 406 минӕм хайы. Герой мӕ цард дӕр куы фӕуа, уӕддӕр никуы ба. Ницы дзы диссагӕй. Бӕрцӕй бирӕ дзырдтӕ сты. Йӕ цы нымӕцтӕй тарстӕн, йӕ доны тыххӕй тарстӕн. Дзӕгъӕлы тарстӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уартӕ тӕккӕ райдианӕй фӕстӕмӕ куы райдайӕм. 48 нӕхъӕн ӕмӕ 60 хайы ахат кӕн. Ахат кӕн циу, уый зонут, нӕ? Ахат кӕн. О, мӕнӕ. Х, зӕгъгӕ, дамгъӕйы хуызӕн чи у, уыцы хъуыддаг. Ӕмӕ йӕ хъуамӕ мӕ сӕрӕй искӕнон? Ныффыссай. О, дзуаппы онг дзы алцыдӕр амынд у. Ӕнӕхъӕдӕг ӕмӕ 48 нӕхъӕн ӕмӕ 60 хай ахат кӕн 97 нӕхъӕн ӕмӕ 21 сӕдӕйӕм хайыл, ӕмӕ дзы рауайдзӕн 4734 нӕхъӕны ӕмӕ 406 минӕм хайы. 48 Азӕмӕт, хорз хъусыс? Мӕ хъустӕ дзӕбӕх у. 48. Так, 48. Кристина гӕххӕтт ма ныддӕрӕнтӕ кӕнынц. Кӕд дын ортӕ уыцырдӕм ӕнцондӕр уа, ӕмӕ уым дӕр зынынц алы ран дӕр. Ерынджы кӕрон нӕ зон, куыд ныффыссон. Дӕлӕ дӕ фыссӕнгарзӕй. Ӕндӕр куыд? 48 ӕнӕхъӕн ӕхсӕздӕсӕм хай ахатт кӕнын нӕуӕдз авд ӕнӕхъӕн ӕмӕ дыууын иу сӕдӕйӕм хайыл ӕмӕ дзы рауайдзӕн 4724 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 406 минӕм хайы. 97, 97 ӕнӕхъӕн дыууын иу сӕдӕ ӕмӕ дзы рауайдзӕн. Азӕмӕт фӕдӕ? О. Ага. Кристина? 4700. Тӕккӕ? Хӕрз фӕрӕди. Хӕрз хӕрзгыццыл нымӕцтӕ ма дзы баззади. Кристина раст цыма знагмӕ къоппӕй кӕсы. Так. Фӕци? Ну, а, наверное. Кӕсӕм, уӕртӕ дӕ фӕстӕ дӕр зынынц. Мӕн ацырдыгӕй дӕр зынынц, мӕ фӕстӕ дӕр зынынц, Кристина. Фӕци? О. Хорз. Ис ма дзы? Иннӕ нымӕц гыццыл Мӕнӕй 100 миллиарды иу. А. Ой. Чи загъта мӕн цӕудзӕн? Миллиарды цал еды уыди? Цал цы и? Еды. Ноль та? Мӕнӕ йӕ хъуамӕ фехъуса. Ахӕм сӕн мын никуы ма рцыд. Сӕдӕгӕйттӕ, мингӕйттӕ, милуангӕйттӕ, миллиардтӕ. 100 миллиарды. Цал сты? Ӕхсӕз на? Афтӕ ма сын. Ага, все. Ага. Все, уже ныффыста. Ага. Фӕлӕу, фӕлӕу, фӕлӕу. Кристина сомтӕ нымайынмӕ фӕци. Фӕци? Ӕмӕ кӕронбӕттӕн нымӕц, табуафси, 900 миллиарды нӕуӕдз. Адӕймагыл ма ноджы фылдӕр ӕнгуылдзтӕ куы нӕ Хорошо, да, это... Угу. Нӕуӕдз та цы уыди? Кӕс-ма. Ну. 90 Ага. Сӕдӕй размӕ чи вӕййы, уый. Раз. Угу. Угу. Кристина. О, фӕдӕн. Фӕдӕ? Хорз. Уӕ гӕххӕттытӕ ма мӕм авӕрут. Уӕ нӕмттӕ дзы афыссут. Мама мӕнӕн бӕрӕг у. Ага, хорз. Кристина. Ӕмӕ ацы дыууӕ сыфы фӕцӕуынц тӕрхонгӕнӕгмӕ. Ӕмӕ сын тӕрхонгӕнӕг аргъ скӕндзӕн. Фӕлӕ уал мӕ фӕнды, цӕмӕй уал уый размӕ нӕ тӕрхонгӕнӕг йӕ хъуыдытӕ зӕгъа, ацы хӕслӕвӕрдимӕ куыд тох кодтой нӕ архайджытӕ, уый фӕдыл. Дӕ хорзӕхӕй, Людӕ, хъусӕм дӕм. Афтӕ зӕгъдзынӕн, хер ацы хӕслӕвӕрды хъуыддаг ӕхцатон куы рхӕццӕ уыдаид, уӕд сӕрӕндӕр фӕлӕууыдаиккой мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъайтарты. Фӕлӕ мӕн ӕркастӕн, махӕн хатдзӕгтӕ скӕнын мӕ бон у. Ӕз мӕ ном дӕр ма ныффыста, цӕмӕн уый нӕ бамбӕрстон хӕслӕвӕрды. Мӕ зӕрдӕ мын балхӕнинаг уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Азӕмӕт Азӕмӕт взятка та иронау цы хуыйны? Взятка? Взятка. Нӕ, о, кӕронӕй афыссы иронау, нӕ? Мӕнӕ Азӕмӕты куыстмӕ кӕсын, ӕмӕ мӕнӕ ӕртыккаг хӕслӕвӕрд раст ныффыста 67 ӕнӕхъӕны ӕмӕ 81 сӕдӕйӕм хайы. Зӕгъӕм, уый раст ныффыста, стӕй йӕ фӕстӕ иннӕ хӕслӕвӕрд дӕр сӕххӕст кодта. Мӕнӕ фӕстаг хӕслӕвӕрдты дӕр йӕ къухы бафтыдысты. Фыццаг нӕ бамбӕрстон. Фыццаг дыууӕ нӕ бамбӕрстай. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон та ӕппӕтӕй ӕнцондӕр уыдысты. Ацы хӕслӕвӕрды бӕлвырд ӕнтыстдзинад бафтыдис Кристинӕйӕн йӕ къухы, Кристинӕйы къухы. Ӕмӕ мӕ бон зӕгъын у афтӕ, ӕмӕ ацы хӕслӕвӕрд сывӕрдзынӕн дыууӕ баллы Кристинӕйӕн, иу балл та Азӕмӕтӕн. Хорз, ахӕм хатдзӕгтӕ ракодта нӕ тӕрхонгӕнӕг, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй фӕнысан кӕнӕм иумӕйаг хыгъд дӕр. Цас у? Иумӕйаг хыгъд та уыдзӕнис авд ӕхсӕз. Авд Кристинӕйы баллтӕ, ӕхсӕз Азӕмӕтӕн. Аха. Хорз, иу хӕслӕвӕрд ма нын баззади ӕмӕ куыд аивдзӕн уавӕр, уый фендзыстӕм. Цы уӕ бакӕнын хъӕуы? Кӕронбӕттӕн хӕслӕвӕрд. Ӕртӕккӕ та уын ӕртӕ нӕ экраны фӕрцы равдисдзыстӕм ӕмбисӕндтӕ, ӕмбисӕндтырдджытӕ. Хъуамӕ сӕ кӕронмӕ ӕххӕст кӕнат. Куыд Куыд сты афтӕ? Куыд сты, афтӕ. О, ӕнӕмӕнг. Ӕнцон ӕмбисӕндтӕ сты, ма сӕ тӕрсут. Кӕмӕй райдайдзыстӕм, кӕ? Азӕмӕтӕй. Азӕмӕтӕй? Азӕмӕт йӕхи фӕнды, афтӕ зыны. Бӕрӕгыл нӕ хурыл скасти, нӕ? Хорз, Азӕмӕт дӕр фӕуӕд. Табуафси, Азӕмӕт ӕмбисонд ма нын равдисут. Бирӕйӕ бирӕгъ дӕр. Не фсӕды. Не фсӕды, кӕс-ма, иттӕг раст. Иннӕ ӕмбисонд, Кристинӕ ӕмбисонд. Фысым дзидза бахордта, уазӕг та. Дзидза цӕуыл вӕййы? Доныл. Наа. Йӕхӕдӕг дзидза. Стӕг. А, ӕрхъуыды кодтон стӕг. Бахордта. Бахордта нӕу. Уазӕг. Уазӕг та стӕг. Бахсыдта. О, афтӕ фӕуӕд. Ӕз ӕй зыдтон. Азӕмӕт ӕмбисонд, табуафси. Бас кӕй басудзы, уый доныл дӕр. Бас кӕй басудзы, уый доныл дӕр. Доныл дӕр. Бас кӕй басудзы, уый доныл. Фу кӕны. Фу-фу кӕны. Хорз. Кристинӕ ӕмбисонд, саг фӕрӕтмӕ. Саг фӕрӕтмӕ фӕцӕуы? Нӕ цӕуы? Рацӕуы? Хорз, Кристина. Ӕрхауди, ӕргӕпп кодта, ӕрлидзы. Ӕрхызти. Фӕцӕуы. Цӕуын. Цӕуын. Ӕрцӕуын. Ивгъуыд афоны. Ӕрцыди. Саг фӕрӕтмӕ рцыд. Дарддӕр Азӕмӕты ӕмбисонд. Ды уырдӕм зондагур куы цыдтӕ, уӕд ӕз Дыууӕрдӕм о, профессорӕй куыстон. Уый нырыккон, уый нырыккон вариант у, фӕлӕ ӕцӕгӕй та ӕмбисонд куыд у? Дыууӕм ронда. Ӕз Афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, уӕдта мӕ фӕстӕ дӕр рахгӕдтон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Дыууӕрдӕм зондагур куы цыдтӕ, уӕд ӕз уырдыгӕй цыдтӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Куыдӕй цыдтӕн? Раст у, о, фӕлӕ ма дзы иу дзырд и. Иугӕр дзы зондагур фӕнысан кодтам, уӕд Зондджынӕй цыдтӕн, нӕ, ӕцӕгӕн ӕмӕ. Уӕд ӕз уырдыгӕй зондимӕ. Зондимӕ. О, раздӕхтӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ Кристинӕйы ӕмбисонд иу хӕсты уыди, иннӕ та йын. Йӕ хабӕрттӕ кодта. Кӕнӕ йӕ кой кодта, иттӕг раст. Хорз, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕмбисӕндтимӕ цыма ӕвзыгъддӕрӕй атох кодтат, афтӕ мӕм фӕкасти, фӕлӕ уӕддӕр кӕронбӕттӕн хатдзӕг скӕндзӕни тӕрхонгӕнӕг Касаты Людмила. Хъусӕм дӕм, Люда. Лӕмбынӕг сӕм байхъуыстон, бахъӕлдзӕг та мӕ кодтой. Цыргъзонд рауадысты ацы ерысы дӕр нӕ конкурсмӕ ӕрбацӕуджытӕ. Ӕмӕ сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕвӕрдтон фӕйнӕ дыууӕ баллы. Фӕйнӕ дыууӕ баллы? О. Мӕ цӕст сын уарзы. Фондзтӕ дӕр сын сӕвӕрдтай. Нӕ иумӕйаг Ӕмӕ нӕ иумӕйаг хыгъд уыдзӕнис фараст аст. Аст Иу уый кӕй у? гыццыл фӕуӕлахиз ис Кристинӕ. Иу гыццыл фӕуӕлахиз ис Кристинӕ. Размӕ рацыд Кристинӕ. Ницы нӕ бон у, Азӕмӕт, ницы нӕ бон у, Кристинӕ. Куыд фӕзӕгъынц, ацы ран ӕз кӕстӕр ефрейтор йеддӕмӕ ницы дӕн. Уӕртӕ инӕлар уым бады ӕмӕ инӕлар цы хатдзӕгтӕ рахаста, уыимӕ мӕ бон тох кӕнын нӕу. Кристина, арфӕ дын кӕнӕм. Гайддӕр ма нӕ абоны хъазты ды уӕлахиздзау разындтӕ. Азӕмӕт мӕнмӕ гӕсгӕ дӕуӕн уыдис аккаг ныхмӕлӕууӕг. Фӕлӕ уын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй уӕ ныхмӕлӕуддзинад ӕрмӕстдӕр сценӕйыл куыд ӕвдисат, уый Кристина, ды фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, Азӕмӕт, ды зарынмӕ кӕддӕриддӕр зӕрдиагӕй куыд къахдзӕф кӕнат, уый мӕ зӕрдӕ зӕгъы, уымӕн мӕм адӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, адӕм уарзынц ӕмӕ уыцы уарзондзинады аккаг кӕддӕриддӕр куыд уат, уый уын мӕ цӕст ӕмӕ не ппӕты цӕст дӕр уарзы. Бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй абон нӕ уазджытӕ уыдысты Хуыгаты Кристинӕ ӕмӕ Сидахъаты Азӕмӕт, тӕрхон сын кодта Ӕгкацаты Людмила. Уӕдӕ та уал кӕрон кӕнӕм нӕ абоны равдыстӕн дӕр. Нӕ уазджытӕ сӕ зӕгъинӕгтӕ загътой ӕмӕ сӕ фӕндараст кӕнӕм сӕ фӕрныг хӕдзӕрттӕм. Кӕд уӕ искӕй уыдоны бынаты уӕвын фӕнды, уӕд нӕм хабар кӕнут. Афтӕмӕй иу равдысты кӕрон свӕййы иннӕ равдысты рахӕцӕн. Кӕй ӕрбахондзыстӕм, уый базонынмӕ бирӕ нӕ баззад ӕрмӕстдӕр дыууӕ къуырийы. Ногӕй та ӕхсызгонӕй уемӕ фембӕлдзыстӕм. Стӕй уӕ иу хъуыддаг рох ма уӕд. Кӕддӕриддӕр хорз хъуыдытӕ зӕгъынӕй ӕфсӕрмы ма кӕнут, царды тыхыл тых бафтаудзыстут. Рӕстмӕ ут ӕмӕ дзурут иронау.